Audio Jungle. तुमसे दिल जब से मिला है, कोई तो वजह है, इश्क हुआ है। इतनी सी बात समझ लो, सारे जहां में तुमसे हुआ है। His name is Avinash. For me, it's Avi. जिनका नेम आते ही मेरी लाइफ में एक सुकून मिलता है। ओ मेरा ये दिल तेरी ओर चलता गया ना रुका। Her name is Sujata, the queen of my heart. मेरे यारा। We met in class 5th and we were friends that time. Gradually we became besties. Competitors थे, बहुत कंपटीशन था हमारे में फॉर स्टडीज़ को लेके, नंबर्स कटवाते थे, सब कुछ किया है। मेरे यारा। The one word when it comes to my mind is, this word is whole world to me. And the one thing is very special about her is she never gives up whatever she decides for, and she used to give always the best to accomplish that, and this determination of her always make me crazy about. तू जो मेरे पास रहे, जादू सा यूं चलता रहे। होना है जिससे वो हो जाने दो, खोना है इससे तो खो जाने दो। दूर से तो होगा नहीं, थोड़ा तो करीब आने दो। लाखों मिले, कोई भी ना तुम सा मिला। ओ मेरा ये दिल तेरी ओर चलता गया ना रुका। मेरे यारा। एंड हमने बहुत कुछ देखा अपने लाइफ में, बहुत स्ट्रगल किया है, एंड नाउ फाइनली द डे कम्स व्हेन वी आर गोइंग टू बी टुगेदर फॉर लाइफ टाइम, एंड वी आर फाइनली गेटिंग मैरिड नाउ. We are very happy, and of course we want our whole journey together to live and grow somewhere. तुझ बिन रहना नहीं होना, देख तुझे बस है जीना। तेरा होना नजराना, जिंदगानी में होना तेरा। लख लख शुक्र मैं कह रहा, ओ मैया मैनू याद आवे। सुन चर के ओ मैया मैनू याद आवे। सुन चर के बिन तेरे क्या यारा मेरा साहिबा तू। मैं To have her as my soulmate, and finally getting married to your dream girl is always a dream come true, and it is, I can say, for God's sake, it's a exceptional case, and especially from the girl who you know from your childhood. That is a very special, and that gonna be a very special moment for me and for her and for ourselves going forward. ओ मैया मैनू याद